La malaticcio Come va, Sor Loreto? Sempre male Poi buttamme per terra con un detto Ma in sostanza che avete? Eh, lo speziale dice che è un male che si chiama abbeto Ve dà fastidio di salire le scale? Antro si me lo dà Ce vuol l'aceto E beh, affare dei nervi, Sor Loreto Tutto affetto del tempo E all'ospedale ce siete stato? A me? Dimmi, goione Non sai che all'ospedale ce se more? Avete mille e poi mille ragione Lassate far, lassate far, signore E vedrete alla buona stagione Se tornate addassù meglio d'un fiore Per la buona stagione E vedrete alla prossima E vedrete alla prossima E vedrete alla prossima